Abu Ammar sábore gereftar goijjé hoiyóre yíantu social media mazé beci viral soler video den foto. Hotá yián hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi, añár fuañijja ókkole, añár viewers ókkole beci hotágan fusár gorer hísafe bari gorí 2 minit anik hotá hoiyóre onorár muúntu buzái dibolla buli hoiyóre aiccí. Añárar ARSA r commander chief Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé de hotá yián sóiyi. Sóiyi de háñsa híin hodún beci politic gorí dóijje, ze zagar mazé añárar Háfez Ataullah sábore dóijje, híin hodún beci politic gorí dóijje, ze zagar mazé añárar Háfez Ataullah sábore dóijje, zaga híanor mazé tará dhahaiyé de hondilla politic gorí héen goillé onoráre aññí 1 minit anik hotá hoiyóre buzái diyum. Hétara hoiyé de Arkan dec zodike tui azad goríbi de óile, tui zodike sóiyi Ruáingga zatilla ham goródde óile, tui añára loi contract gor, añárar héçe ai, añára toré fous diyum. Tui tor koumolla buli hoiyóre Arkan decóre azad goríyóre tor koumoré tui wabes liza. Tui zodike sóiyi tui Ruáingga zatilla ham goródde óile tui añárar hotáre nofélabi héen goríyóre request goijjé. Yiánor mazé zodike mor Ruáingga zatire mui hoitó lagim de, zodike añárar Háfez Ataullah sáb zodike hotá híanoré félaiyóre nozaitó buli, tuñí ódde aññí fottí ezzon Ruáinggaye aññí añára Háfez Ataullah sábore íñsa gorítam. Kiyólla zodike añárar Háfez Ataullah sábe añárar Ruáingga zatilla sóiyi ham gorédde óile, héndilla ekkán dece dhahaiyóre fous dibo hoi dhahai dódde kiyólla nuaiyé. Héen goríyóre aññí ódde onorá fottí ekzone íñsa gorítam de híanolla buli. Añárar Háfez Ataullah sáb hotá híanoré nofélaiyóre dhoóñr dhoóñr tará commander zetozona za foré, hétozon fous dibo hoiyóre lalsi goríyóre giyé. Añárar Háfez Ataullah sábe nizor koumolla ki sóiyi ham gorédde ói náki no, onorá hotá yiánottú buzí faribá. Ar ze decór mazé, ze zagar mazé añárar Háfez Ataullah sábore dóri felaiyé, gereftar gorí felaiyé, dec híane añárálla hoddúr modot goríbo de híano onorá sáf gorí buzí faror. Baade yó tará hon dhail loiyóre besakina óiya de yiáno onoráre buzái diya noforer. Aññí decór nam dóri nohoilam, aññí honókiyór hone dóijje de yiáno nohoilam. Onorá fottí ezzone zano hísafe aññí decór nam nizor mukké ekal nogorí. Baade yó hétara e ham yián kiyólla goijjé héen goi onoráttu zodike buzí saá foredde óile, Arkanor mazé zodike añárar Háfez Ataullah sáb Abu Ammar Jununi zodike tákedde óile, Arkanor mazé añárar Ruáingga ekdin hámaka añárar right loiyóre añára Arkanor decór mazé zai faijjum de híanolla buli. Añáráre zindigi bosór Mogor gulam hísafe rakíbolla buli hoiyóre, añárar zennúa matoiya, añárálla zennúa sára accíl, hénnoré tará gereftar gorí dóri felaiyé de. Acá gorí de añár hotáttu onorá sáf sáf gorí buzí faijjó. Aññí kissú hotá gumot rakíleyó onorá sáf gorí buzí faribá gorí hoiyí. Honó decór nam noloi, hone kiyólla goijjé de yián noloi. Kiyólla hotá yián añárar hétarar dóilla ekkán decór maincór hotár holor mazé kiyólla añárar Abu Ammar sáb foijjé hotá yián zodike onorá tuaitó sódde óile, hítarar politikor mazé thái di nofaré. Añárar Háfez Ataullah sáb. Kiyólla buli hoilé tará 1 bosór loi hoiyóre thaim diyé, 1 bosóror bútore Arkanoré azad gorí dibo héen gorí, 1 bosóror bútore zedún fous lage hédún añáttu fous loga héen goi dhahaiyóre ettór mamalagan añárar Ruáingga fura koumoré ettór zulumman goijjé. Acá gorí de añár fura Ruáingga zatiye e hotá yián kiyamot aiyé foijjonto honikka noforaibá. Añárar razuwani hotár mazé, razuwani kitabor mazé e hotágan honó ek kazattú lekí rakíba. Añárar aniwala nosole e hotágan mone rakí faribá. Ekkán dece ekkán decóre hoddúr luksan tolar mazé foóñsai fare de yián añárar aniwala nosolottún monot tákiban. Acá gorí de añár viewers ókkol buzí faijjó. Fottí ezzon Ruáinggaye añár murubbi ókkol, añár fura Ruáingga zatire át zor gorí request gorí hoiyúm báiyain, onorá añárar Háfez Ataullah sábolla, añárar Abu Ammar Jununi sábolla dua goríba. Allaye zeén niki zanor hefazot goré, ar endillar bála nosib duniyar mazé kiyór óit nofaré. Nizor koumolla buli nizor zindigi borbad gorí felaiyé, nizor koumolla buli nizor beggún félai de, biçi fuain aijja beggún félai nizor koumolla buli faror bútore accíl de héndilla uggúa Ataullah sáb aijja nizor koumolla buli hoóde cóhid ói giyé fán. Óite fare, óite fare guli gorí félaibo, óite fare zindigi loi ziyól dibo. Ar fottí ezzon Ruáinggaye dua goríba, zeén niki Allaye manúicoré hefazot raké, Allaye zeén niki manúicoré hóiyate rakíle cúk cúndore niyalai fare. Acá gorí de onoráre aññí sáf gorí buzái faijjí. Dua goríba, hás gorí dilottú hotá nuaiyér, aññíyo dua goríba yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.